dengan harga segitu. Beneran nggak percaya sih tadinya, kirain ini solder yang murahan ya, yang biasanya ada di pasaran ya. Ternyata ini merek LK asli ya. Ini ya mereknya, ini merek LK asli ya. Dan kualitas kabelnya juga kuat banget nih, bagus dan elastis. Ini pegangannya juga kuat ya, dan solid banget ya, plastiknya itu nggak kopong. Dan ini di bagian ke bawah kabelnya juga ada anti tekuknya ya, jadi aman banget nih buat kabel. Beneran dengan harga segitu ya, ini worth it banget sih. Coba check out saja di keranjang kiri bawah sini ya.